Siap, gerak. Tangan gerak. Tegak, gerak. Jalan di depan. Gerak. Langkah, tegak, maju. Jalan. Santai aja. Silakan. Biasa seperti tadi, jangan usah seperti saya. Ulang sekali lagi. Luruskan. Luruskan. Gerak. Ikuti. Angkat sedikit kakinya. Tegak, maju. Pandangan lurus ke depan. Jalan. Dah. Dah, itu aja. Cepat, gerak. Santai aja. Angkat, tegak, maju. Jalan. Ini ya. Gerak. Nah, ini. Kan ini dia. Gerak. Lurus. Maju cepat, gerak. Cekik. Langkah, tegak, maju. Jalan. Silakan dimulai. Luruskan. Dan bodok. Tegak, maju. Jalan. Luruskan. Lurus. Jalan depan. Gerak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik anak-anak semua, ya. Malam ini kita akan belajar mengaji ya. Mengaji bersama ya. Semoga pembelajaran kita ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik ya, Bapak praktikkan dulu mengaji ya. Kalian dengarkan dulu Bapak baik-baik dulu ya. Nanti kalian bisa ikuti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi mulkus samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik anak-anak, malam ini kita akan belajar mengaji ya. Ar-Rahman Allamal Qur'an Khalaqal insan Allamahul bayan Asy-syamsu wal qamaru bihusban wan najmu yasjaru yasjudan was samaa rafa'a wa wada'al mizan. Ar-Rahman Allamal Qur'an Khalaqal insan Allamahul bayan Asy-syamsu wal qamaru bil husban. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anin naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faza'at ihdunahuma tamshi 'ala istihya. Qalat inna 'abi yad'uka liyajziyaka ajra ma syaqai. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasali li rabbika wanhar. Inna sani'aka huwal abtar. Jajul jilatil ardu jiljalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha
وطور سينين وهذا البلد الأمين. Give me all they feelings, yeah. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.